Аекономика аминистрра иаҵанакуа Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура еиҿкаан 2017 шықәса азы. Абри аамҭа иалагӡаны амаҵзура аус аднаулахьеит еиуеиԥшым аинвестициатә программақәа. Имҩаԥыргахьеит акыр аиԥыларақәа. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа ирылҵшәаны иаадыртхьеит анаплакқәа. Уажәы ааигәа Москва имҩаԥысит Аԥсны аганахьала аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи аинвестициатә маҵзура адиректор Инар Гыцбеи, Урыстәыла аганахьала астратегиатә аԥшькымҭақәа рмаҵзурақәа рхаҭарнакцәеи злахәыз аиԥылара. Аинвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гыцба излеиҳәаз ала, Аԥсны аинвестициатә ҭагылазаашьа ахьынӡаманшәалоу ҭҵааны, ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьалара азҵаара ықәгылан аиԥылараҿы. Рнапы аӡырҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа. Москва иҳамаз аиԥылара даара алҵшәақәа бзиа аман. Уа иҟоу, еицырдыруа астратегиатә инициативқәа рмаҵзуреи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа абжьаҵара аус адаҳулоит уажәы. Дара иҟарҵо Урыстәыла абри инвестициа аганахьала арейтинг ҳасабала Урыстәыла арегионқәа рҿы дара аҭагылазаашьа еилкааны ҵаара иалагоит, насгьы арекомендациақәа ҳасабла дара нас абри ҽаџьара илаҟәы иҟоу арейтинг иҟаҵатәуи, нас убри арейтинг шьҭыҵырц азыҳәан аус адырулоит. Алҵшәақәагьы бзиа ирымоуп. Ҳара ҳганахьала Аԥсны аинвестициа арейтинг, зегьы иахьаҵанакуа аинвестициа арейтинг, насгьы иҟоу аҩадаҩрақәа, убри рыӡбараҿы дара апрофессионал ҳасабала ацхыраара ҳарҭоит, уи нас ражәа ҳамоуп. Инар Гыцба излеиҳәаз ала, раԥхьаӡа иргылан Аԥсныҟа иадыԥхьалатәуп еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Ари ҿырԥшыгахоит егьырҭ амилаҭқәа ҳтәылахь ринвестициақәа ралагалара аҟны. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны қәҿиарала аус руеит еиуеиԥшым анаплакқәа. Аус рыдулоуп 10 проект, урҭ рахьтә иахьа ԥшь-проектк русура хацыркуп. Аус зуа анаплакқәа рахь иаҵанакуеит ашәырқаламашь ахьыҭрыжьуа Абхазские сады, Аҟәатәи ахьшьтә зауад, Кындыӷтәи ауҭраҭых-аарыхратә комплекс, Гагратәи ачаӡырҭеи адәқьани. Иазгәаҭатәуп Абхазские сады иҭнажьуа аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ишцәыргоу. Даҽа ԥшь-проектк реиҿкааразы аргыларатә усурақәа цоит. Гагреи Аҟәеи рыргылара иаҿуп аԥсшьарҭатә ҩнқәа, иара убас ауҭраҭых-аарыхратә комплекс аргылара мҩаԥысуеит. Зынӡа аинвестициатә программа инақәыршәаны еиҿкаау анаплакқәа рҿы аус руеит 134-ҩык ауаа. Ҳаԥхьаҟа даҽа 170 ҭыԥ рзыԥшуп ҳтәылауаа. Аинвестициатә маҵзура хықәкыс иамоуп аҳәаанырцәтәи аџьармыкьаҿы ҳтәылаҿы иҭрыжьуа аалыҵ ацәыргара. Ари аус аиҿкааразы аекономика аминистрреи аинвестициатә маҵзуреи рхаҭарнакцәа рыҽрыладырхәуеит Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.